Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama kei kemuni na gone o ni duavata tale tiko mai ena yaloyalo katuni oqo. Nikua au na via wasea tiko kina e dua na ulutaga bibi sara e dodonu meda kila taucoko. Na ulutaga na kena kaukauwa ni o vakalewa tale e dua na nomu itokani. E sega ni kena ibalebale ya mo dabe tiko ga vakadua e vale ena veisiga mo kakua ni lako lai cakacaka na dredre na veika e maroroi nei Allah. Ena solia kece vei ira na tamata era sega ni Musulamani ka na Musulamani mera vakabauta ni dua bau ga na Kalou me masuti sa i Allah. Na ka me baleta na vakabauta e dua na Kalou sa i Allah duadua ga, na ka ni o vakasamataka na nomu veisiga ni mataka. Na cava ena yaco ke sa mani lai yaco dina sara mo lai vakabauta tiko ya ga na daunilewa ni lewa na bula Allah e dua bau ga. E sega na tamana se na luvena, o koya e dua bau ga vakataki koya. E kainaki na ka ni se bera mai, keu vakasamataka na ka se bera mai, biuta vei au, au via kila na veika kece keu dua na tamata meu rokovi au ka rokovi ira na tamata kece ga mera rokovi au tale ga. Ke sega ni kila mera kila ni dua na itovo levu na veidokai, io vei Allah na veika ena rawarawa ni o lomani Allah, kau biuta kece na veika kece vei Allah me na liutaka na noqu veisiga ni mataka. O koya o Allah e lewa ka veidokai tale ga. O ira kece na tamata e dodonu mera kila ni o Allah se veivakalougatataki tiko ga. O koya ki vei keda Allah me liu tiko ga ena veigauna. Allah e sega vua na kakana ilavo se na tamata. Allah e ciqoma na noda masu ena veigauna kece ga. Au vakasamataka beka me vaka oqo, cava e rawa ni cakava o Allah ki vei keda? E rawa ni cakava ga o koya na veika kece ga. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama ni duavata tale tiko mai ena yaloyalo katuni oqo. Ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava. Ni sa kalougata toka mada, ni tai moce toka mada.